Saludos a todos y bienvenidos a un nuevo video de mi canal. Hoy día mostraré un método para usar una antena parabólica como antena receptora de canales de televisión. Hay varios videos similares en YouTube y tomé uno de ellos para hacer justamente la conexión como indica. He tomado el video del señor Ricardo Guillén del canal Soluciones Satelitales. Él nos indica que preparando este cable RG6 se puede hacer la conexión al plato, al LNB y al plato. Y con la debida orientación hacia donde se encuentran las antenas transmisoras, podemos ver los canales no solamente digitales sino también análogos. Como detalle, para mencionar es que el LNB no necesariamente tiene que estar al 100% operativo, puede ser un LNB que también esté mal logrado. Así con esta técnica aprovechamos que todo plato parabólico recibe señales de transmisión de todo tipo, puede ser radio, televisión, onda corta y todos esos señales se reflejan en este punto llamado punto focal. Entonces aprovechando eso vamos a hacer la conexión de este cable y luego conectarlo al televisor para ver los resultados de la recepción de canales acá en Lima. Como indica el señor Ricardo en su video, aquí tenemos el aro de, de cobre ya pelado. Tenemos que colocarlo aquí en cualquier punto del LNB, el conector. En este caso es un LNB dual pero cualquier LNB siempre puede servir y con un conector sencillo de RG6 vamos a asegurar el cable al LNB de esta sencilla manera el otro lado del cable preparado tiene una sección de cables pelados entonces según el vídeo hay que hacer un pequeño hueco acá con taladro y pasar este cable y amarrarlo ahí. Pero en mi caso específico, aquí atrás hay un pequeño hueco. Y ahí es por donde pasaré el cable pelado y lo dejaré conectado aquí al plato. Como indica en el video. Ese, yo pondré en la descripción de este video, pondré la descripción del video original donde sale la conexión, fabricación de este cable. Ya lo tenemos listo. Así va conectado. Y obviamente al terminal irá conectado al televisor. Yo me encuentro al sureste de Lima. Las antenas transmisoras acá se encuentran en el morro solar de chorrillos. Es decir, en dirección suroeste. Hacia allá. Entonces mi antena parabólica, que también está totalmente vertical, porque acá no hay ningún tema de elevación ni nada de eso, la dirigimos hacia el suroeste. Y ahora vamos a conectar el terminal a la antena del televisor. Ya tengo conectado el cable al televisor. Bueno, como estamos casi a mediodía, la luz del sol no permite ver bien las imágenes. Pero sí se puede notar que sí se puede ver los canales TDT. Con este cable, RG6 y este niple, alargaré el cable hasta abajo para hacer unas tomas más correctas de la sintonización de canales. Ahí tenemos la Tina 2.1. Latina 2.2 Latina 2.3 Capital TV y así Esta es señal de RPP Como les comento, conectaré el cable más largo mediante el nipple para ver en, en la habitación los canales captados como detalle adicional, me anda muy les quiero comentar que esto mismo que se puede no usar con probar. los ¿Por platos DirecTV. De no Ahí tengo los platos DirecTV no y el se modo se de conexión de, de este de cable, si cable si si preparado es dos, lo indicaré en un momento más. Latina, no era... la canal 2 en señal análoga. Latina HD, Full HD, perdón. 2.2 Latina Resolución de 480. Latina 2.3. Capital TV. Bien de Perú. Señal de RPP, patrón de sintonía. América Televisión Análogo América razón? Full HD. America en SD. Panamericana señal analógica. Original completamente full HD. Panamericana en resolución SD 5.2. Éxitos a televisión. Caribeña TV Radio Z, problema de maxilar. De no TV, TV Perú, señal análoga, canal 7. TV Perú, en full HD, señal digital dar... 7.2.

ATV en full HD, señal digital. Se ATV Plus, noticias. Se pixelea un Durante poco. Sus años en el parlame, uno de sus Para corregir efectivo, eso hay que, que girar ligeramente la antena en el techo. De del ¿Te la tele 10.1. Por sus cápsulas blancas marcadas con el nombre. Canal 11, en señal análoga. Clientes, y el mismo canal 11, Viva TV, en señal full HD digital. Están Top Latino, 11.2. Correr un riesgo cardiovascular, ¿No? 11.3. Eh, aparte que hemos estado hablando con Fernando sobre. 12.1, canal de la Universidad San Martín. No hay un final. ¿Dónde está el final? Canal musical de la Universidad San Martín, 12.2. Next TV, señal análoga. Y el mismo canal en señal Full H de Digital. Justicia TV, 13.2. Canal 15, la tele En señal análoga Canal enlace evangélico En Full HD, que... señal digital oh, ese Canal enlace juvenil 16.2 oh. JM19 Canal digital, canal Católico. Y 19.2 JM19 no en señal SD digital. Este. ¿Qué pasa si causas lesiones a terceros? Canal 21 ATV, en señal la la análoga. En este caso... ATV ha, Sur, son? canal 23, en crímenes, señal crímenes. análoga. Y ATV Sur, en señal digital. BTL el... Televisión en full, HD, en full HD, señal digital. Que no no, para que cambie de actitud y de comportamiento. Estaremos ahora. Betel Plus 25.2. Betel Radio 25.3. Nuevo Tiempo 41.1, canal evangélico. Nuevo Tiempo Radio que no, no se escucha. Obviamente tenemos que conectar a un sintonizador de música. Pero la señal llega por acá. Int nuevo tiempo en señal sd pero no hay transmisión. Puedes el 43 enlace, enseñarle a la en de en LASET, en en señal Para las personas que tengan plato Directv que no lo usan y quieran usar como antena su plato, la conexión es de la siguiente manera. Retiramos la tuerca del perno de sujeción del LNB. De esta manera. Retiramos el LNB DirecTV. Tenemos el terminal de nuestro cable preparado. Lo ingresamos. Lo conectamos a cualquiera de las dos borneras del LNB. Agarramos el conector RG6 sencillo para asegurarlo. Ya está. Colocamos el NV en su posición y lo aseguramos con el perno y su tuerca. Y el terminal, el otro terminal, lo aseguramos en cualquier parte del plato o cercana al plato y ya con esto tendremos listo el plato Direct TV para usar como antena